D'Maus Kätti vum August Liesch. D'Maus Kätti sëtzt bei hirem Lach zu Biermereng am Feld. Wéi schéin, denkt si, ass d'Liewen dach, wéi gutt ass 't op der Welt! All Stécker, zwou Stonn an der Ronn, si meng, dat ass gewëss, ech liewen einfach a gesond vu Weess an Hieselnëss. An ass et mer net an der Rei, sinn ech ze vill puppsat, ginn ech am Sonndessegezei no Munneref an de Bad. Op eemol lauschtert se a seet, Ech héieren eppes kribbelen. A wat gesinn ech op der Heed do uewen esou wibbelen? Ass dat erlaabt, déi Deiwerei? Eng friem Maus kënnt hei emausen. Mee gläich drop trifft si, Hei elei, meng Cousine Mimmaus Clausen! An d'Kätti leeft ewéi de Wand, si leie sech am Aarm. A wou kënns du denn hier, mäi Kand? War et der net ze waarem? Komm, huel dee klenge Pad elo, da gi mer ënner Daach. Mäin Haische läit, du weess et jo, do ënne bei der Baach. Hei sëtzen si nun allen zwou beim Kätti an der Stuff. D'Kätti, dat laacht, well d'hatt ass frou, mee d'Mimm, dat mécht eng Schnuff. Et schwätzt net vill, et äntwert kaum, et mécht ganz ängschtlech Aen, et firecht an deem enke Raum, kënnt hatt sech schmotzeg man. Well 't huet e Kleed vum Sidonie a vun der Jëffer Lang, en Hutt mat engem Paradis vu 500 Frang. An d'Kätti kuckt dat Kuebenascht an 't kuckt dee rare Vull, mä wéi et héiert, wat et kascht, do fält et bal vum Stull. Ja, sot et, dee wëllt moudesch sinn, muss hautdesdaags berappen. 10 Frang hunn ech zu Réimech ginn, fir e puer hongreg Schlappen. Mat deem Geschwätz gong d'Zäit vorbäi. Komm, looss mer iesse gon, sot d'Kätti, an et schleeft derbäi, wat d'Plättle konnten dron. D'Zopp war jo wuel vum Dag virdrun, gëllt, 't war jo net geriicht. An du vun engem Kameschhunn e Been an och eng Fiicht. Als zweete Plat e Kiewerlek, a Méckefett gebroden, e louch um Teller fett an déck, a Partie gutt geroden. Fir Dessert Millebitzen Taart an ageschmaachte Schléiwen. Dem Mimm, deem schmaacht et net apaart, an d'Kätti mengt misst fléiwen. O nee, seet d'Mimm, mäi Kand, looss mech der franchement gestoen, mäi Mo kann all dat grafft Gemësch nun eemol net verdroen. Ech froe mech nëmmen, wéi s du dat d'ganzt Joer kanns supportéieren. Komm dach emol bei mech an d'Stad, du solls dech regaléieren. An schwätzt em nach vun allerhand, vu Crème a Kuch a Bont, deem braven, onerfuerene Kand koum d'Waasser an de Mond. An et versprécht em säi Besuch, ma net vru Mäertesdag, et hätt op kee Fall Zäit genuch bis d'Äerdnëss ënnerdaach. Et war en halleft Joer derno, d'Mimm sollt spadséiere goen, do fënnt et op dem Trottoir jo seng Cousine Kätti stoen. Et laacht an 't leeft op d'Kätti lass, Wéi sinn ech esou frou! Bei sech do denkt et, Nondikass, déi Stieds, déi sinn esou. Si lafen d'éischt am Gaart dohier e klengen Tierche man a schläichen dann duerch d'hënnescht Dier sech lues an d'Haus eran. Do waarden se ënner engem Schaf, bis d'Leit all schlofe ginn. Du koumen se erausgelaf an hunn sech ëmgesinn. Nu si mär Meeschter, Kätti, komm! rifft d'Mimm, bleif net do stoen! 't ass op de Canapé geklomm, fir d'Koppla Bunz ze schloen. Dem Kätti goung et, wéi et oft den aarme Leide geet, kritt vu Verwonnerung keng Loft, wéi d'Gléck virun em steet. Et spiert, wéi d'Aen em iwwerginn, deen Opwand an déi Pracht, an d'Saachen, déi um Buffet stinn, gebroden a gekacht. War Rosbiff, Ham a Poulet do, wéi knuspereg an zaart, d'Mimm zéit sech schonns eng Aprikot erof vun enger Taart. Et seet zum Kätti, Maach derbei, du weess, ech kann net fléiwen. Ech maache lues, seet d'Kätti schéi an knabbert e puer Gréiwen. Mee no an no koum den Appetit, et ësst fir hirer 6 an drénkt dertëschent Hamebritt der Cousine vum Verrex. Et knat an mault mam volle Mond, 't schéngt, 't war eppes derhanner, datt ee sech schlecht bestuede konnt, e Witzmann ouni Kanner. E Mann, dee wierklech Saachen hätt, net jonk, mee gutt erhalen, an ewell konnt de brave Mett him nun net méi gefalen. E Bauer, seet et, jemmeneen, ech plënneren an d'Stad, a kritt ech och mäi Liewe keen, de Kascht ersetzt mer dat. D'Mimm laacht. Dat ass eng aner Gei wéi dat gemengt Gemësch. Nur einmal blüht im Jahr der Mai, séngt d'Kätti ausser sech. Am Gaart goung ëm déi selwecht Stonn eng Kaz mam Kueder Tunn. Hie koum all owes aus dem Gronn no Clause bei seng Munn. Si héieren de Kaméidi do a maachen uereg An a krauchen eng deer anerer no zur Kellerliicht eran. An iwwer d'Kellertrap erop, duerch d'Päerdchen an der Dier, geet et dem Trapp an am Galopp de Kueder ëmmer vir. Si bleiwe beim Portmanteau ston. Zum Munni seet den Tunn, Nun heescht et op den Zéiwe gon an hal den Otem un! Eis Maisecher ginn ëmmer zou méi lëschteg a verwot, si hu keng Anung allen zwou vun deem, wat hinnen drot. Op eemol kënnt eppes geflunn duerch d'Zëmmer, schwaarz a gro. D'Mimm jäizt erschreckt, Et ass den Tunn! Komm, Kätti, komm mer no! Mee alles hätt se näischt gedéngt, hätt d'Munni net mam Fouss, wéi s'op den Dësch nom Kätti spréngt, e Komp erofgestouss. Et gouf e Ploufert, 't huet gekraacht, den Tunn denkt, dat gëtt schro. En huet sech duerch d'Bascht gemaacht an d'Munni leeft em no. Wéi alles erëm roueg ass, am Haus ass keen erwächt, kuckt d'Mimm sech ëm, wou d'Kätti ass, dat louch do, 't hat eng Schwächt. A wéi et erëm zou sech kënnt, du fuebelt d'aremt Kand, et seet zum Mimm, Mäi léiwe Frënd, o Mätti, gëff mer d'Hand! D'Mimm heemelt et a reift et an, bis et sech ganz erkritt, Du muss der näischt dorausser man, 't ass eis jo näischt geschitt. Dat ass net anescht an der Stad, hei muss een d'Aen op hunn. Zeréischt hunn ech mech och entsat, mee du gewinns dech drun. Komm, looss mer fäerdeg iesse goen. Mee d'Kätti seet da bal, Wou hues de da mäi Präbbli stoen, mäi Kaba a mäi Schal? Ech ginn nees heem, et war mäin Doud, dat ass jo hei kee Liewen, muss een da fir all Maufel Brout an dausend Ängschte schwiewen? Zufriedenheit das schönste Kleid, t'ass méi wéi Kuch a Bont. Hei kënnt der Dag, nu gëtt et Zäit, Äddi, spuer dech gesond. An d'Kätti ass Fra Mätti ginn, se hunn sech en Haus gebaut, a wann se net gestuerwe sinn, da liewe se nach haut.